ndakunda kwicara nkiyumvira kuri Yosuwa, Mose, Aroni na Uri. Uwakoze byinshi ninde? Uwakoze ibikomeye ninde? Iyo hataba Mose, Yosuwa yari gukora iki? Mose nawe ntiyokwirata. Iyo hataba Uri na Aroni ngo bamufata amaboko, yari gutinda karuha. Mumenye ko yagwanye umunsi wose. Yari gutinda karuha akagerageza bikanka, kandi yashaka kumufata amaboko kumushigikira Yosuwa bikanka. Hanyuma ugasanga Yosuwa bamumaze n'ingabo ziwe. Burya bose bakoze ibikorwa bikomeye, ariko umwe wese burya yari akora igikorwa ciwe. Yosuwa yari akora igikorwa ciwe, burya Yosuwa yabaye umuhizi. Mose yari akora igikorwa ciwe, Aroni, Uri yari akora igikorwa ciwe. Bose babaye abikimazi. Yesu ashimwe. Nagiye gusanga ndiko ndabiga ko na wewe urafise icyo ushoboye. Uretse ko Aroni na Uri bamufashe amaboko Mose, urazi ko bari bafise n'ivyiyumviro. Urazi ko aribo bahaye iciyumviro Mose, bamuzanira ibuye. Nibo bamuzaniye ibuye bati ni wicare. Hanyuma aricara. Baca rero bamufata amaboko. Bari bafise n'ivyiyumviro, barabona batagumye ahagaze na Mose na twebwe tuza kuruha twese. Tumaze kuruha twese rero, nta kabuza na Yosuwa acatsindwa n'ingabo ziwe zitsindwe. Urumva Abisirayeli muri make bazoba batsinzwe. Ndiko ndiga kuri abo bagabo, nagiye gusanga ngaha mu gihugu umuntu wese arafise icyo ashoboye. Ngaha mu ishengero ryacu umuntu wese arafise icyo ashobora gukora, hanyuma intsinzi kaboneka. Bisigura ngo umuntu wese icyo ashoboye gukora ku rugezo rwiwe kizoba ikimazi. Iyo dukoze igikorwa tukagisozera neza, nagiye gusanga ata muntu yokwikubita mu gikiriza ngo ni jewe. Naho bari we wazanye iciyumviro, ushobora kuba ari we wazanye iciyumviro ko tugira agape uno munsi. Burya urabagize ivyiyumviro, abitanze mu buryo bunaburiya, nuwaje kicara urafise ikimazi inshuti. Nanje ndafise ikimazi. Ari gico ngomba niki nuko icyo ushoboye wogikora bicitwa uyu munsi. Hamwe erega n'imyaka iguma irengarengana, nimuze dukore tugifise ingufu. Hari abantu ibyo wari ushoboye ejo atari ibyo ushoboye uno munsi, kandi ibyo ushoboye uyu munsi kumbure mu mwaka uza ushobora gusanga utabishoboye. Ariko akaryo dutijwe uyu mwaka ko twawugabiwe, uyu mwaka wo kwimbura, nagira ndababwire ngo nimuze dukore. Nawe uzokwimbura atakoze ndabarahiye.